يا خدير ربي سيها فيسو ربي سيها في يا المخيا فياس إسبراتات فياسني ربي سيها فيسو جتشو بربادا ركوبا أما سيقابي خانا خرا فيتي سيناتو خرا فيتي سيناتو ربي سيها تاسسو سينجاء ركوبا خنان قا دنيا راديم تربي سدران تاسسيني ركوبا إرا فيتي فياقل كل أكغاف الدرا دائما ترتيسا سنت ربي سيدي بسو وانساني سيخدت ربي الرا اللهم اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما اللهم رب الناس أذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشفي أنت الشافي اللهم اشفي خدير اللهم اشفي خدير اللهم اشفي خدير ربي فيا أفبرا تهين سهادك أبو سنجا يا خدير دواسي قد آجرا سن اللي ربي خدواسي ها قد سنجا فيادان جروت سيدي بسيتك ربي سيها قمتش سو ربي الراسي خدد نما هدوتو سيريفة الليلة حواسني خينجا واني بيهو قبو قربان كدير كن guyyaan an biyya UK dhaqee na wajji ture Bolton magaalaa jedhan akka ilmoo abbaa agarte ilmoo abbaa wajji adda turanii abbaa ufii agarte ilmoolleen akkasitti garaa nama nyaatu Kadiir suni hanga miirra inni hoggaa na bira taa'u san hoggaa na dubbisu miirri inni keessa jiru yoo abbaa isallee arge hangasii ol miira keeysani seena jee yaadu duba guyyaan suni waa na duraan badu bobaatiyya jala seenee footoo sayyoo isinilleen arguun ni mala hedduu garaana nyaate mucaan suni wanni rabbi irraa kadhadhuuf akka rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa sa'atin akka rabbi isa dhaqqabu rabbi irraa isaaf kadhadhaa dhukkuba kana yaa rabbi ni dandeeysa mucaasan yeroo tana akka manguddoon teenya jettu yaa rabbi irra naa dabriif akka jaansan fayyaa akkasii rabbi isaa haa kennu namni tartiiba qaba jara keenya nuti gizee garii abaruun kun hujii namaatiin nama madaalla namummaa namaatii fi lafee namaa irraanfannee hujii takka takka taa namarraa argamteenii nama madaalla Kadiir wallisaa qofallee miti mucaan sun rabbi jaalataa diin jaalataa nabi jaalata duuba waan ajaa'ibaa duuba hanga namoonni gariin namni silaa akka darasallee namoonni gariin hanga amantiidhaaf ufin murre gurbaan sun amantiif uf mura duuba waan rabbi isaa kennirraa waan arge duuba isinillee numa agartan ni beeytan duuba hangam takka akka amantiif uf muru gurbaan sun takka waan akkasiin agarre duuba zamana dur dabarse keetti wallisaa ture ni wallisee jechuu qofan laalin duuba namni lafee qabu yoo jiraate mucaan sun nama lafee qabu duuba rabbi fayyaa isaatiin isa haa dhaqqabu rabbi irraa kadhadhaaf duuba gargaarallee hawaasni keenya guyyaan har'aa nuuf fatanaadha beeku dubbiin Kadiirtuun fatanaadha qormaata waan jedhan qormaata akka hawaasatti qoramne jechuu duuba yoo dhugumaa wal'aansi kanama fayyisu taate yoo dhugumaa maallaqni kanama fayyisu taate dhukkuba isaasan sababaa taanee waan maallayni namaa godhu
maallaqa dhabuudhaaf kadiir akka miidhamne hawaasa kiyyatti illee dhaamuu barbaada. Guyyaa nabiin tuqame sallallahu alaihi wasallam durri nama miidiyaa kanarra booyee gaggabe kadiiri duuba. Tokkoon keenyalleen akkas hin taane gaafa san. Namni way ani cabse jedhee na haa cabsu jedhe. Naan haa kutu jedhee na haa cabsu jedhee kadiir ture beek. Yoo dhugaa rabbii taate. Namni biroo tokko miira inni keessa ture san namni miira san ta'elleen hin jiru. Yoo dhugaa taate. Namni kuni nama dhukkubsatuu dhukkubaan akka maleetti miidhamuu qabuu miti silaa. Rabbiin ammoo abbaa fedhe dhukkubsa. Abbaa fedhe dhukkubsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin fayyisee fayyaa ajaa'ibaa ka Rabbi irraa kadhannu fayyaa akka dadda'ifummaa sanilleemi fayyee jiruu fi jireenya saddeebi'ee akka ilmi namaa jiraatutti silaa ajallin hafu yeroo takka akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa fayyisu jiruu bareedduu akka jiraatu Rabbi irraa hawwaaf. Hedduu garaa na nyaate hedduu wallaahi nama hedduu dhukkubsate nama hedduu na dhagayamirraa yoo jedhan kadiir martuu kanadu. Waan sii godhun qabu kadiir Rabbi fayyaa isaatiin si haadha qabu siin jaaduuba. Rabbiin fayyaa waa hundaa harka jirtu sun Rabbi fayyaan si haadha qabu duuba. Rabbi si haa fayyisu duuba. Fayyaa isa biraa taate yaa Rabbi. Ha fayyaa qabu si Rabbi fayyaan si haadha qabu. Fayyaa guddoo Rabbi irraa si kadhadhaa. Dhaamsa kiyya kanaa fi du'aayitii tanallee kadiir biraan naa gaha.